Kay, Ginoo ko. Sa cellphone. Hala, an cellphone ko na-blackout. Kuha na ng tubig. Ay. Ay, ginhulos an cellphone. An cellphone ko, ginhulos na. Ay! Lo, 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 lo! Hulos. Buhi pa. Makuha daw kita usa. Ito na. Ito na, nagkisi-kisi na an bangus. Mapatay. Ito na, oh. Hala. Ito na an bangus. Nagkisi-kisi na. Nagkamali hi Kapitan hin birata. Wak dayon an likod. Hi, kuan, an amon kapitan. Didi ha pan. An amon kapitan. Nagulgol na. Jay Serrera, agoy. Jay, oh. Oh. Ibulad naton, shout out, Jay Serrera. Shout out. Shout out. Tulog diri ka camera na. Down camera. Ito na, ginbulad na. Training na, training. Training ni Mayor. Training ni Kapitan. Ato na, madakop na naman hiya. Waray man ako nakakuan. Ako naka-video ako. Ah, naka-video ka? Ako waray. Late. O, ato na. Mangaon na naman. An bangus. Ato na. Ay, bumalik. Ato na, ato na, ato na, ato na. Di na siya makabalik. Kisi-kisi na. Kisi-kisi na mga bangus, oh. Hala. Nagkisi-kisi. Nagsaliwa lang siya. Ato na, ato na. Oy, ato na! Wow! Nice! Nice one! 2 point, ay, 4 point pala. Nakuha ko ang pagkisi-kisi. Kisi-kisi. Di pa. Oh, makuha pa. Magayong bangus, mga uwat. Mga uwat. Hala! Aray pa ko, mabutlaw na. Ada na, ada na. Ay, ada na. Adi, oh. Damo an isda ngadi. Ay, nanay. Damo an isda. Wow. Oh. Ano daw ini mga isda adto? May dagko ngadto, oh. Pasensya na, mga guys, kay mga uwat man mi. Uwat sa dagat. Kumuha nga ito nimo dida cellphone. Ay, oo nga. Adto na. Oo. Adto na, adto na. Tilapia, ano? Ay, tilapia ini hiya? Dili, uy. O, diri siya tilapia. Pwede man nga manguha, adi, o may pangkuha kita. Makuha man ni naton, ay, malagsi. Diday, ano man ito nimo? Ah, diday, ah, diday. Hala, adto na. Ta, nasangit na liwat. Adto na naman. Hala. Aray ko. Hala, dako ito ko. Matindog daw ako. Adto. Dako ito. Sumabit. Adto na. Adto, adto. Adto na. Adto na. Adto na, kadako gud. Uy, kay dako, kalagi, dako an timog. Ay, an bangus, adto na. Dako an tingog. Oh, oh, an bangus. Jay! Adto na. Adto na. Adto, adto, adto. Wow! Adto na naman. Permanente gud ni na ko ana, ano. Ala, nakadamo na. Ay, nakadamo. Adi pa, oh. Magaling ikaw kung na-shoot sa balde. Damo. Adi, may mga nakabulad. Oh, nagkisi-kisi. Hala, adto na hiya na makisi-kisi. Ada na hiya. Ha. Ano, guys? Lo, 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 lo. Hulos. Buhi pa. Makuha daw kita usa. Ito na. Ito na, hala, hala, hala. Adto na. Hala, an cellphone ko na-blackout. Nakuha na ng tubig. Uy, takpan na ito siguro. Adi na, makuha na kita usa. Dapat ito, ito makabuhi. Diri ini, kakaptan. Wow, agi. Buhi pa, oh, mga guys. Charot. Hala! Ay, mga guys! Adto na. Ah! Adto na, adto na. Ay, may-ada pa. Ay, adi, may-ada pa. Agoy, ay, mga buhi. Mga buhay pa. Hala, ayan na. Mga buhay pa yung bangus. Adto, oh. Ito, oh, mga buhi. Yan na, yan na, ato balay. Ano? Para wala. Chika. Mama, wala. Pwede na akong tumuyok. Ay, amo, sugad nga ito pagtuyok. Ato na, gintuyok na. Oh, bintol. Gituyok na, gituyok na. Ah, may-ada ngay-an liwat ngada mga kuan. May sumulod. Pagdarag mo na, tapos sa balde noon, ha? Hala. Ay, man kung ano pagtaas. Ito, mataas. Ada na, mga kuan na, taas na ito. Ay, ay, ay. Ay, ito na, ito na, ito na. Ay, ay, ay. Ada na. Umigwaw na. Pag pinangangat ito. Iba-iba iton kuan to niya. Iba-iba iton kuan. Ah, mao pa unta kung may ano, dako. Ito na, oh. Adto, may nakisi. May na? May kumisi sa sulod. Oo, may kumisi. Ah, may dako, pito. Ah, may-ada, panigurado. Gusto tabi rin. Hala! Awara gud. La, la, la. Sige. Sige, adi cellphone mo, hulog. Ato, ato na. Hala na, kuan niya. Sweldo to ng probinsya. Ato na. Bagan wari-wari la iya. Yan, kaya dapat mawakbak niya, kaya matingog. Ano, ato na, makadto pa iya. Ano, video na niya, gabi. Ay, may wakwak ngayon dinhi. Wakwak ba doon ko, tamsing nga dagko. Wak, ba, wakwak. Ato, kaglo ka na to, dinhi wakwak, gin-ihaw na to na, sa tugba. Gin-ihaw na an wakwak. Wala, mga kaistorya. Ada na, ada na. Nag-live ba naman? Mga kabutod. Mga kabutod. Adi, guys, oh, adto na. Naglilipad yan, baring, guys. Ah, baring yan ito, ato, Tita Mirna? Oo. Adi, guys, oh, baring. Asawa ito niyo, ano? Oo. Amo lagi, maring. Abangan natin, guys, kung may laman yung baring. Ala, may nakisi-kisi man. Ari magrasa ho, danggit. Oo. Kong, bahin kita kuman nganhi. Ha? Bahin kita kuman nganhi. Mingaw man ito, Mary. Nasa ka, may kumusaw. Ayan, guys. Bangin kita kuman ba ngadi? Ato danggit, oh. Damo sulod sa lubog. Adi, danggit. Ato na. Ato na, ato na. Ato na, oh, may nakuha na. Ato na naman. Pakita, pakita. Oh. Ano ito na isda? Kiya. Ha? Kiya. Kitong. Video ko. Kiya. Wow. Kiro ko na to aton. Ay, ang ganda. Hala, hindi, matunok pa naman to. Ay, diri pwede ni Kaptan. Diri. Ah. Dangkiya. Kitong. Hala, ba, hala, kuan man niya. Hala, ba, matunok ako. Oh. Ah. Para naman tiya, pangpaksiw. Pangsabaw, paksiw. Bisan ano. Ito na, dangkiya. Pangmahal. Dakila. May nakatulo ka buok nga sugad ini nga may asawa ka, di naman sisina imo. Aha. Sige. Pwede na. Bagay na naman sabaw. Ano pa sa danggit? Pwede na. Ah, amo nin. Danggit. Hain ko, patanaw raw. Alam mo, kay, oh. Ano yung guno? Tamban. Ano niya, guno? Tamban. Ay, tamban. Ikuha na, buhi na ito nga. Oh, buhi. Oh, adto na, nagsalom-salom na. Para dito. Hala, ginkaon man. Tamban. Ginkaon dayon. Ikaw, tini para dito mabas, yan mga ngirita. Oh, sige. Oh, ito, oh, ato na, ginbuhian na. Tapos, ginkinaon man, oh, ginkinaon. Oh, ato na. Viewers, pakita. Oh, ginkinaon na. Han, hala. Ato na, ginkaon gihap hira. Ito mga isda, papatay-patay na ito, ha? Oh, ato na, ginhalam dayon. Oh, mga viewers, ada na. Ginhalam. Kadali la. Ginhalam na. O, tara na kita. Kadali la. O, tara na, manguli na kita, mga lods. Kay tapos naman an aton kuan, trabaho ngadi. Tara ni lods, para sigurado. Ito aton. Dagko, oh, mag-upay. Oh. Mag-upay, adin, adin, adi. Pang-display nga na ito, ada, pang-export. Oh, mag-upay, adin, adin, adi. Para may mga dayo nga gimitan, ito mag-upay, ito nga dinhi. Ay, adto pa, may-ada pa ngani ngadto, oh. Ha? Adto ngadto, oh. Damo pa. Ay, larga na. Ta. Larga na tayo, mga kapitipiti. Ta. Ala. Welcome. Adi na, manguli na. Uwi na tayo. Kay maupay man nga inlot na yan ato service, oy, oh. Kadi, inday ka, ada ka dida ha kilid. Diri nga di para mabalance. Kapot dida kuan. Oo. Adi na an amon mga nadakop. Kapitan, mga fresh na fresh. Dito kami tikang. May problema, basta nagpiti-piti. Ano ito, piti-piti? Adi, nagpiti-piti na an mga kuan. Alam mo na kung kinabuyan ko ini, ini. Tapos? Amo tungod to. Hala. Ay, naanod ka. Oh, mamaya na kami ito. Maano talaga kung mabuhi, ano ito, labi na kung mahangin. Sakay nga Muslim ito nga. Dumira ako, di ka sa ko. Sakayan. Adi na, adi na, adi na. Harani na kita. Harani na, harani na. Oo, saka, harani na kita. Ano yung pasahero? Ato nagkilita an tag-iya. An ako na kuno isda ato na. Ay, ibaligya.